Ñañas, noqa mana walejchu kashani, onqosqa karshani, qhoñay qhetiyuq karshani. Kay España suyumantapacha rimarimusaykichis kunan kay qollurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay yachay wasi sikurikta wayna llank'ador nisqata. Paykuna takiwasun kacharpariy chay llank'adorta nispa chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qhelqasqa Pachakutej Inka nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chayraykus uyarikusun qhawarikusun ama qhepakuychischu chimparimuychis k'askakamuychis kay canalman uyarinapaq chayman hina qankuna tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chayman hina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachayta chayman hina ichapis astawan mask'anqanku takiyninta kay yachay wasi sikurikta wayna llank'ador nisqamanta. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. Lamentablemente yo no estoy bien, estoy con constipada, como dicen aquí, con gripe. Es por eso que quizás me van a escuchar un poco así, pero bueno, continuamos. Hoy miércoles les traigo a la Escuela del Sicuri Juventud Obrera. Ellos nos van a interpretar la canción Cacharpari del Obrero. En quechua, yachay wasi sikurikta wayna llank'ador, kacharpari chay llank'adorta. Eso es lo que vamos a escuchar a petición del suscriptor Pachacutej Inca. Veremos de qué se trata esta canción. Puede que sea autóctona, como dice Sicuri, Juventud Sicuri. Escucharemos y según a eso, como siempre yo comentaré, ustedes también van a reaccionar, comentarán. Es importante escuchar, ver, más que todo observar qué es lo que ven ustedes al ver este tipo de vídeos, qué sienten, todo eso comenten. Así que empecemos. Kacharpariway obrero, ay mamitay, amapuni saqewaychu. Kacharpariway obrero, ay mamitay, amapuni saqewaychu. Bueno, antes de continuar, lo que ha cantado se los voy a traducir. Kacharpariway obrero, es decir, suéltame obrero, o también despide al obrero, o despídeme obrero. Pero en este caso es kacharpariway obrero, es como decir despídeme, trabajador. Ay madre, es como decir ay mamitay, es ay madre. Amapuni saqewaychu es nunca me dejes. Oh, qué bonito suena, ¿no? En quechua. Amapuni saqewaychu, obrero. Ay, qué lindo es el quechua. Para todas las ch'askawarmis, para aquellos waka, ¿cómo se dice? Wakañawis, yoqallas, ¿no? Si traducimos eso en español parece un insulto, pero en quechua es un piropo. Seguiremos escuchando. Qankuna llaqtamasi yachankichisña imaninchus kay takiywan. Uyarikuna. Imanenqacha kay hina misk'ipuni runasimi, eh? Uyarina, uyarina. Yo ya no te puedo olvidar, ay mamita, porque yo soy del obrero. Yo ya no te puedo olvidar, ay mamita, porque yo soy del obrero. Ay, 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 obrero, ay mamita, amapuni saqewaychu. Ay, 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 obrero, ay mamita, amapuni saqewaychu. Ahí dice, amapuni saqewaychu, nunca me dejes, ¿no? Ay, no sé de qué se tratará la canción. Por el momento es despídeme, es como decir, déjame ir, ¿no? Wow. Es muy difícil tratar de entender de qué se trata la canción. Pero por el momento, la persona que sale aquí cantando enmascarado, con su aguayo, su vestimenta, típico andino. Yo creo que los andinos debemos estar orgullosos de tener ese tipo de tejidos, ese tipo de vestimentas, de costumbres, de tradiciones y tantas cosas que se puede explotar porque es un activo blando. Lamentablemente no hay incentivos, como se dice, nadie quiere hacer nada, todos quieren ya hecho. Ese es el peor error que tenemos nosotros, la parte de Sudamérica. Pero vamos a seguir escuchando y, como siempre, pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a todos sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llajta masis uyarinkichis ni amapuni saqawaychu nin qankuna pitá ninkichis jinatari. Ay carajos imillas lloqallas nimuychis. Chantapis nini kay imaynatachus iskay uyayuq, imaynatachus awayu watarpakun, p'achanpis, chayqa sumaq kay tukuy andinos nisqa chay p'achasqa kikin. Noqanchis llank'ananchis tiyan chaywan riqsichinanchis tiyan tukuyman, chayman hina wiñasun. Noqanchis p'enqakusun chayman chayqa, pipis sarwasun, machaykusachu. Chantapis qankuna mañasaykichis qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamusaq. Kunan uyarinallapuni. Seguiremos escuchando. Una hermosa fogata. Ahí están los sicuris. Sicuris chay pukurisanku. Ay, caracho. Cacharpayas, despedidas en los pueblos. No sé si será un centro minero, no lo sé, pero por lo que veo parece. Maypich ari kay llaqtitaqa ancha sumaq, Pukurisanku chaypi. Waynas, jóvenes, significa wayna. Nina Laura y Muyurispa, tujurishanku. Ay, mamita, amapuni saqeway. Ay, mamita, amapuni saqeway. Yo ya no te puedo olvidar, ay, mamita, porque yo soy del obrero. Yo ya no te puedo olvidar, ay, mamita, porque yo soy del obrero. Ay, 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 obrero, ay, mamita, amapuni saqeway. Ay, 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 obrero, ay, mamita, amapuni saqeway. Hacen varias veces bis de Kacharpariway obrero, ay mamita, amapuni saqewaychu. Despídeme, trabajador, ay madre, nunca me dejes. Uy, no sé de qué se trata realmente. No sé si es un obrero que se despide de su madre, de un centro minero o de un pueblo que se va y le dice a su madre, nunca me olvides. Eso es como la mayoría de las personas que han emigrado hacemos lo mismo. Nos despedimos y decimos, nunca me olvides. Y nosotros también llevamos en nuestro epi la música, nuestra comidita y nuestros recuerdos, nada más. Eso es lo que llevamos los que emigramos. Es un poco difícil, pero eso es lo que puedo comentar de esta canción. Eso es lo que siento. No sé ustedes qué es lo que sienten. Pueden comentar. Qankuna llajtamasis uyarisawankichis. Imata niyman kay takiymanta nin. Kacharpariway obrero, ay mamitay, amapuni saqewaychu. Chayta nishanmanpis uj wayna mamanta, mamay kacharpariway, ripunay tiyan. Amataq qonqawaychu, mamitay, noqa mana qonqasaykichu, nin. Imaynatachus lloqsinku runas suyunmanta hawa suyusman llank'aj, ichapis kaypi uj qhoya llaqta chayman lloqsimunan, ichapis chay wayna waj suyuman llank'aj, mana yachanchischu imamantachus kay taki. Noqa chayta t'ukurini kay umaypi. Imarayku noqanchis hina pichus hawa suyuspi kashanchis chaykunaqa hina ninchis mamitanchistaqa, ama qonqawaychu mamitay, noqa sonqoypi apasayki. Chayman hinataq imata q'epinchispi apanchis? Apanchis takiyninchista, imatachus yuyanchis, p'achanchis, chaylla apakunchis ari, mana imatapis atinchischu apayta. Ancha llaki pichus hawa suyusman lloqsinchis chaykuna, Kunan uyarinallapuni ima ninqankuchus, Qankuna pita ninkichis amapuni qonqawaychu o amapuni saqewaychu nispa. Rimarimuychis qhallas warmis. ¿A cuántos de ustedes les gusta la música autóctona? A mí me encanta. ¿Para qué decir? Cuando escucho este tipo de canciones, automáticamente me traslada a mi país, a mi pueblo, porque la parte andina compartimos este tipo de música. Los sicuris, sicuriada. Alguna kay takiy uyarispa imata yuyarinkichis, noqa yuyarikuni llaqtayta. Qhoya llaqtay yuyarikuni, maypichus kay hina takiykunas takirkan. Kacharpariway obrero, ay mamitay, amapuni saqewaychu. Yo ya no te puedo olvidar, ay mamita, porque yo soy del obrero. Yo ya no te puedo olvidar, ay mamita, porque yo soy del obrero. Ay, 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 obrero, ay mamita, amapuni saqewaychu. Ay, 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 obrero, ay mamita, amapuni saqewaychu. También decir que es hermoso compartir este tipo de músicas con otras culturas, porque muchas culturas están empezando a compartir sus músicas con Sudamérica. Y si, mejor dicho, si ven sus vídeos hay instrumentos similares, con diferentes nombres. Ellos tocan de diferente manera. Eso significa, para mí, que tenemos una conexión entre todos. Solamente aquí nosotros ponemos fronteras. Saben ustedes que en el mundo hay una sola raza, que es la humana. ¿Por qué digo una sola raza? Porque los que han venido a colonizarnos no se han clasificado, no se han puesto adjetivos para dividirnos, para hacer creer que uno es mejor que el otro. Pero no es así. ¿Por qué les digo esto? Porque cuando uno necesita una transfusión de sangre, no escoge si es blanco, negro, o es asiático, o es americano, o es indio. No escoge. El que tiene el mismo tipo de sangre te hace la transfusión de sangre, ya sea negro, ya sea amarillo. Entonces la sangre no miente. Somos una sola raza. Si ustedes se quitan todos esos adjetivos de su cabeza, van a empezar a liberarse de muchos problemas. Y les invito a que hagan eso. Empiecen a abrazar su identidad, su cultura, su música. De esa forma van a empezar a levantar su país. Qankuna llaqtamas uyarisawankichis. Qankuna munakunaykichis tiyan imaynachus kankichis chayta. Kay pachapiqa wakin runas chiqnichiwanchis. Imarayku? Unay hamurqanku wak suyuman suyunchisman. Chaypiqa niwarqanchis Qanqa criollo kanki, qanqa mestizo kanki, qanqa yana kanki nispa. Noqanchiskama chejnichiwaj kanchis. Noqanchiskama phiñachikuj kanchis. Imarayku? Wakin aswan sumaq qanmanta kani nispa. Mana, llulla. Uj runalla hina kanchis kay pachapi. Yanapis, yuraqpis, imapis kay. Ujlla kanchis. Imarayku chayta nini? Pichus onqosqa chayqa, mana yawar kajtinqa mask'anku yawarta. Ichapis uj yanitajpa kikin yawarniyki chayman qosunki. Chay ima niy munan? Uj runalla kasqanchista. Yawarninchisqa manam llullakunchu. Pichus llullakun, chay runa pichus chejnichikuwanchis chaywan, chay llullakusan. Chayraykus niykichisman qankuna umaykichista llimphuchiychis, orqhoychis chay millay yachayta. Chayman hina astawan sumaq kawsayta rinkichis. Chayta niriykichisman, chantapis uyarina kay takiyta ari. Kacharpariway obrera, ay mamitay, amapuni saqewaychu. Ay, qué voz más horrible, ¿verdad? Pero bueno, lo importante es que entiendan ustedes. También lo bueno de esta escuela de Sicuris, yo creo que tendrá muchos años, ¿no? Porque dice Escuela de Sicuris Juventud Obrera. Yo creo que mucha gente va a esa escuela a aprender de esa forma, pues se va pasando de generación en generación. Es importante que las buenas costumbres pasen de generación en generación. Todo lo malo olvidemos y aplastemos y enterraremos. Solo así vamos a evolucionar, digo yo, porque en este mundo todo ha evolucionado menos el humano para mí. Qankuna llaqtaman suyarisawankichis kay yachaywasi Sicuris wayna llank'ador nisqapi ichapis unayña yachachinku kay Sicurita. Chayman hina sapa kuti, sapa wata yachachispa ma wañunchu kay Sicuri. Noqa nini tukuy sumaq kasqantaqa yachachina tiyan. Imachus millay ruwayqa chaytaqa qunqana saruna. Imarayku ñawpaqman rina tiyan, mana qhipakunachu. Tukuy imapis ñawpaqman rishan, noqallanchis runa hina qhipakushanchis. Imarayku kay umanchispi t'urus hina kanchis mana ñuqtuchu. Chayman hina noqa nini chijllaychis sumaq kawsay kananpaq. Kunan uyarinallapuni chantapis mañashaykichis qankunata makisituykichis uqharinaykichista chaskis churana chaskisman churarimuychis, qhelqakamuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Chantapis kay hina takiy runas yanapankichis. Gente, como siempre, pedirles que levanten su manito, suscríbanse, comenten, compartan con todas sus redes sociales. Cuando vayan al canal de Escuela Sicuri Juventud Obrera a escuchar la canción Cacharpari del Obrero, espero que mencionen que van de parte de Magui Sin Fronteras. Así van a ayudar y así me ayudan también a seguir con el canal. Vamos, terminaremos de escuchar. Ya, tukupongaña, ¿eh? Ya va a terminar. Cacharpayita. Yocalis imillas ama kacharpaychis munasqaykichista sunquykichis ukhupi hap'iriychis munakuychis sumaqta. Ay, yoqallas imillas. Chaypi tukukun. Gente, se terminó lo que he dicho. Si ustedes tienen en su corazón a alguien que aman, ámenlo hasta que dure. Mientras dure es bonito. Después que se termina, ustedes ya saben qué pasa, ¿no? No sé por qué me viene eso a la mente, pero bueno, yo les digo y ya está. Bueno, nos vemos en el próximo vídeo, gente. Hasta luego. Allin pachi llaqtamasis waq videopi tinkusun. Allin pachi.